Salut à tous, aujourd'hui on se retrouve pour un tuto les gars. Comment avoir des jeux gratuits sur la Play Store. Donc voilà, j'espère que voilà. Voilà, je vais vous montrer. Donc voilà, en premier vous allez tout en bas, voilà. Vous allez sur tous les jeux. Voilà, là ça va mettre. Voilà, il y a déjà PES 2017 les gars. Télécharger. Vous pouvez, voilà, c'est très bien. Pro édition, voilà. Après, vous pouvez appuyer sur L2. Et genre, vous pouvez mettre gratuit. Voilà. Il y a PES 2017, PES 2016, My Club, Kung Fu Panda. Voilà, il y a plein de jeux. Voilà, celle-là, je vous conseille en tout cas. Elle est extrêmement purifiant. En tout cas, moi, je l'aime beaucoup. C'est très très bien. Voilà, c'est un jeu d'horreur. Donc, il faut... Je sais pas si ça marche dans d'autres consoles, mais là, vous pouvez que faire sur la PS3, la PlayStation 3, les gars. Je vais aller là, en haut. On va mettre... Et aussi, vous pouvez... Mais vous pouvez aussi chercher comme ça. Il y aura sûrement des choses qui sont gratuites, voilà. Battlefield 1983, le C. Voilà. C'est quoi ça? Far Cry 3. Voilà, vous pouvez installer ça. Call of Juarez. Il y a plein de jeux, vous voyez. Call of Duty Black Ops 2 Gold Edition. Je pense pas qu'on peut l'installer. Voilà. Parfois on peut pas, voilà. Il faut l'ajouter. Enfin, il faut l'acheter quoi. Voilà, vous avez vu. Voilà. Je sais pas si on installe ça. Non, c'est la démo, voilà quoi. Alien Breed. Alien Rage. Mais après, il faut savoir que vous pouvez avoir pas des jeux. Vous pouvez pas avoir des jeux genre hyper trop bien et tout. Voilà. Ça va être des jeux qui méritent d'être gratuits. Ah ça c'est non disponible, c'est Dead Space Extraction. Je sais pas ce que c'est. C'est un petit jeu. FPS et tout. Vous pouvez choisir RPG. Combat. Action et aventure. Voilà, ça, celle-là aussi. Game of Thrones. Game of Thrones. Batman Arkham Origins. Watch Dogs. 30 € les gars. C'est pas le 2. Incarner Aiden Pierce. Je sais
pense que vous connaissez le youtubeur La Salle. Et un de ses amis s'appelle Eden. Ah, moi je l'ai, mais la version normale, quoi. C'est pas la Deluxe édition. Voilà, celle-là, je l'ai achetée. Je l'ai. Bon, bah, j'espère que ce petit tuto vous aura plu. En tout cas, si elle vous a plu, n'oubliez pas de lâcher un gros pouce bleu. Et moi, je vous dis à très très bientôt. Ciao!